Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыууынӕм май 1995 аз мысӕн ӕмӕ хъыджы бон. Дыууын ӕхсӕз азы размӕ Зары фӕндагыл хӕстӕй лидзӕг адӕмы ӕгъатырӕй ныццагътой фыдгулы знӕгтӕ. Афтӕмӕй ацы фӕндаг 36 адӕймагӕн ссис мӕлӕты фӕндаг. Ацы ӕбуалгъ хабарӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нӕ зӕрдӕйы рис ӕмӕ хъӕдгӕмттӕ нӕ гас кӕнынц. Зары хъӕумӕ ӕввахс ӕрцӕугӕ трагеди рухы нӕу нӕ адӕмӕй, уӕлдайдӕр та хистӕр фӕлтӕрӕй, ӕмӕ ӕнустӕм баззайдзӕнис нӕ историйы фыстӕй куыд иууыл трагикондӕр бон, афтӕ. Ацы бон ирон адӕмимӕ иумӕ хъынцъым кӕнынц Донецкы Адӕмон Республикӕйы дӕр, ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы номыл мӕсӕлӕйы тел ӕрӕрвыста ацы бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко. Мӕхи стӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмбӕстӕгты номӕй ӕрвитын мӕ зӕрдӕбын ӕнкъарӕнтӕ уӕ республикӕйы национ траурон боны тыххӕй. Зары ӕрцӕугӕ трагеди сау ахорӕнтӕй фыст ӕрцыдис уӕ паддзахады историйы ӕмӕ уымӕн ферохгӕнӕн нӕй. Стыр фыдох зындзинӕдтӕ нӕ асастой уӕ адӕмы ныфс, сӕ тырнындзинад сӕрибардзинадмӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз стут, дзырдӕуы телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау сӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддагмӕ. Ирон филологийы факультеты ахуыргӕнджыты руаджы бирӕбӕрцӕй фылдӕр кӕны квалификацигонд кадрты нымӕц. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультетыл 95 азы сыххӕсты цытӕн факультеты ахуыргӕнджыты схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ирон филологийы факультетыл 95 азы сыххӕсты цытӕн. Хайад дзы райста нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий дӕр. Хезӕнӕтӕ махӕн нӕ уыди нӕ бон ӕмӕ ма ссыдаиккам ӕмӕ ма раарфӕ кодтаиккам ӕфсӕстдӕр бонӕн, ирон ӕвзагы бонӕн. Уый тыххӕй мӕ афтӕ хъуыды кӕнӕн ӕмӕ мах куыд нӕ кад кӕнӕм не взагӕн, Мах куы нӕ курӕм нӕ хъуыддаг не взагыл, мах нӕ кӕстӕртӕн уарзондзинад куы нӕ хӕссӕм не взагырдӕм, мах Ирыстоны хондзыстӕм, стӕй сывӕллӕтты фӕнды Цӕгат Ирыстоны, фӕнды Хуссар Ирыстоны, Ирыстон махӕн у. Ирон ӕвзаджы райрӕзты фӕдыл цы къамис арӕзт ӕрцыд, уый сконды сты Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕрттӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, къамис кӕй кӕны стыр куыст ирон ӕвзаджы райрӕзты хъуыддаджы. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаг сахуыр кӕныны хъуыддаг фыццаджыдӕр хъуамӕ цӕуа бинонты хсӕнӕй. Ирон ӕвзагы бон уый ӕрмӕст иу бон хъуамӕ ма уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвылбон дӕр махӕн не взаг ӕрвылбон дӕр нӕ зӕрдӕйы не взагыл хъуамӕ уа. Ӕмӕ куы хъаст кӕнын байдайӕм кӕрӕдзийӕ, ӕмӕ фылдӕр хъаст кӕнын байдайӕм ахуыргӕнджытӕй, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл ма нӕ зонынц, ӕмӕ ӕви ӕви у ахуыргӕнджытӕ, ӕви скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ӕви университеты ахуыргӕнджытӕ. Уыцы хъуыдыимӕ ӕз разы нӕ дӕн, уый тыххӕй мӕ йӕ алхатт дӕр зонын, ӕмӕ фӕллойы ӕрбихы бакӕнджын сӕмӕ йӕ зӕгъон, ирон ӕвзаг адӕм скъолайы нӕ райдайынц ахуыр кӕнын. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц фыццагдӕр хӕдзары. Ӕмӕ цалынмӕ мад бинонты хсӕн хӕдзары мад, фыд, хӕдзары райдайӕм нӕ кӕстӕртимӕ, сывӕллӕттимӕ иронау дзурын, уӕдмӕ махӕн ирон ӕвзагӕн размӕ сӕвӕн нӕй. Уый фӕстӕ уыд нӕ республикӕйы паддзахадон хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемони. Сӕ активон куыст ӕмӕ архайд бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ факультетыл 95 азы сӕххӕсты цытӕн факультеты кусджытӕй цалдӕрӕй нӕ президенты къухӕй райстой хорзӕхтӕ. Ирон филологийы факультет та хорзӕхджын ӕрцыд нӕ республикӕйы кады грамотӕйӕ. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хъуамӕ уарзӕм не взаг, дзурӕм ыл ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм. Банысан ӕрцыд мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн Дзауы поселочы цы бӕрӕгбон бацӕттӕгонд ӕрцыд, уым. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цӕудзысты азтӕ, кӕрӕдзи ивдзысты фӕлтӕртӕ, ӕнусы сӕрты хиздзӕнис ӕнус, фӕлӕ алайнаг зӕххыл кӕддӕриддӕр хъуамӕ хъуыса ирон дзырд. Ацы ныхӕстӕй райдыдта ирон ӕвзаджы кадӕн цытджын мадзал Дзауы поселочы клубы. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты куыд бынӕттон цӕрджытӕ, афтӕ Цхинвалы ӕмӕ Дменисы скъолайы ахуырдзаутӕ. Нӕ разы хӕс ис, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ мадӕлон ӕвзаджы цудын ма бауадзӕм ӕмӕ архайӕм йӕ дарддӕры рӕзтыл. Нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ арӕхстдзинӕдтӕ иттӕг хорз равдыстой ахӕм быцӕуархӕйдтыты. Не взаг нӕ хӕзна, ирон патриотон зарджытӕ, мах агурӕм ӕвзонг курдиӕттӕ. Куыд хорз, куыд кадджын дӕ мӕ цӕсты мӕ ирон мадӕлон ӕвзаг, хӕлардзинады ӕмӕ иудзинады тых ӕмӕ ӕндӕртӕ. Адон ахъаз фӕуыдзысты нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй сӕм гуырын кӕна сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕмӕ дарддӕр хӕссой ирон культурӕ, ирон фарн ӕмӕ ирон ӕгъдау. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Джиоты Мурат. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы наци дӕр, фыццаджыдӕр, хъом ахуыр кӕной ӕмӕ зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕй адаргъ вӕййын байдайы. Ирон ӕвзаджы бон официалон ӕгъдауӕй 15 майы вӕййын байдайы, фӕлӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ райдыдтой уымӕй раздӕр ӕмӕ абоны дӕр дарддӕр кӕд ӕвӕццӕгӕн ноджыдӕр. Ӕмӕ не взаг кӕй уарзӕм, уымӕй тыхтӕсӕг сты алы бон дӕр уыцы взагыл куы дзурӕм, ӕмӕ нын бӕрӕгбон хъуамӕ уа, бӕрӕгбон у. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ ацы ирон ӕвзаджы бонтӕ нын алы аз дӕр дзӕбӕхӕй куыд цӕуой, мӕ алы бон дӕр не взагыл дзургӕ нӕ зӕрдӕтӕ куыд райой. Ирон ӕвзаг ӕрмӕст аив, хъӕзныг ӕмӕ рӕсугъд нӕу, фӕлӕ ма тынг рагон. Мадӕлон ӕвзагмӕ уарзт цӕуы фыццаджыдӕр ныййарджытӕй, хӕдзары бинонтӕй, уый фӕстӕ та скъолайӕ. Бинонтӕ сӕ хъӕбултимӕ иронау куы дзурой, уӕд ыл уыдон дӕр фӕлдзӕхх уыдзысты, бауарздзысты йӕ. Ахӕм рӕсугъд ӕмӕ аив мадзӕлттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн стыр ӕхсызгондзинад хӕссынц алы хатт дӕр. Къоста нын цы ныффӕдзӕхста, Нафи нын цы ныффӕдзӕхста, уыдон нӕ рохы макуы уӕд. Нӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕнӕм, ирон ӕвзаг сын ма рох кӕнын кӕнӕм. Мӕнӕн хӕдбар Ирыстоны цӕрӕм ӕмӕ дзы дзӕбӕхӕй цы фӕцӕрой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сывӕллӕттӕ, йосамоны Хуыцау раттӕд. Ирон ӕвзагыл дзурын хъӕуы алы бон дӕр, алы бон дӕр, хӕзар уӕлдайдӕр. Алы хъуыддагӕй дӕр мах хъуамӕ ирон ӕвзагӕн саразӕм ахӕм уавӕртӕ, ахӕм уавӕртӕ, кӕцыты хъуамӕ скъоламӕ ссӕуой, абон махӕн ис алы условия дӕр, цӕмӕй сымах ахуыр кӕнат ӕвзаг хъуыддаджы. Ныхасы рацӕуджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй хъуамӕ уарзӕм не взаг, дзурӕм ыл ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕм. Мадӕлон ӕвзаг махӕн не рвылбоны царды, нӕ культурӕ, нӕ истори, иумиагӕй нӕ ивгъуыд базоныны хъуыддаджы ахсы стыр бынат. Ӕмӕ нӕ взаг та адӕм нӕй, ӕмӕ уый хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Ӕппӕт куыстыты дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Парти Иугонд Ирыстоны финансон ӕххуысӕй ныртӕккӕ нӕ горӕты ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ азылд ӕмӕ бынаты федта аразджыты архайд. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны тыхтӕ ӕмӕ ӕххуысӕй дарддӕр дӕр ивд цӕуынц 2000 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдон агъуыстытӕ. Цхинвалы уыцы иу рӕстӕджы ивд цӕуынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Уыдон нымӕц ис инӕлар Сланты Лентъойы уынгыл, цыппӕрӕм хӕдзар дӕр. Ам кусджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой знон. Адӕмӕн хӕзар нӕ пырхи. Ставсармы кодтой Крещатый куыд башыл хӕзӕрттӕ адӕмӕн саразой. Она 15-16 год пошли сын кодта нӕхи президентмӕ. Ну, список на бухаста, научать дышать. Ну, райсу божественно, зарон крещан куркуттой. Зрон докатты алдыма. Просто вообще косар стоит. На потом, райсу на божественно. Хӕдзары агъуыст бахъыгдард 2000 азы хӕсты цауты рӕстӕджы ӕмӕ уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы ӕххуысы фӕрцы ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны финансон хӕрдзтӕй хӕдзар райсдзӕн ног хуыз. Кусджытӕ ма баивдзысты бӕстыхайы мӕнг агъуыст дӕр. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Хъӕууон цӕрджыты цардуагон проблемӕтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ баххуыс кӕнын. Уый нысанӕн Знауыр администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал азылд районы хицӕн хъӕутыл ӕмӕ бынаты федта ӕппӕт аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг йӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕйӕн. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал йӕ куысты фӕдыл уыдис Балтайы хъӕуы ӕмӕ бынаты федта, адӕм куыд цӕрынц ӕмӕ сын цы цардуагон проблемӕтӕ ис, уыдон. Метъихы хъӕуы цӕрӕг Хъӕцмӕзты Варвара рахъаст кодта, сӕ рухсы цӕджындзтӕ ӕвзӕр уавӕры кӕй сты, уый тыххӕй. Афтӕмӕй та саг у, куы афӕлдӕхой ӕмӕ искӕуыл фыдбылыз куы рцӕуа, уымӕй. Гӕбӕраты Инал бахӕс кодта районы электрохызӕджы сӕргълӕууӕг Джиоты Нугзарӕн, цӕмӕй райса ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Варвара ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстмӕ фӕцыд дыууын ӕртӕ адӕймаджы, ӕмӕ ма сӕ фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхтысты дыууӕйӕ. Уый бахатыд районы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй ӕдзард хӕстонтӕн сӕвӕрой цырт. Гӕбӕраты Инал хорзыл банымадта ацы хъуыддаг ӕмӕ банысан кодта, ацы фарстыл кӕй бакусдзысты. Гӕбӕраты Инал ма бабӕрӕг кодта Балтайы хъӕуы астӕуккаг скъола дӕр ӕмӕ базонгӕ ис скъолайы проблемӕтимӕ. Ацы бӕстыхайӕн йӕ агъуыст куы арӕзтой, уӕд ын раивтой ӕрмӕстдӕр йӕ иу хай, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ныр тӕдзы. Районы къухдариуӕггӕнӕг куыд загъта, афтӕмӕй скъолайы кӕрт дӕр ӕркӕндзысты фӕткмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн хӕмспортӕй архайынӕн. Ныртӕккӕ скъолайы ахуыр кӕны 12 ахуырдзауы, куыд ирӕттӕ, афтӕ уырыссаг ӕфсӕддон службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон нӕ исӕн къордӕн иронау ӕхсызгонӕй бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Устых Хуыцӕуттӕ Будда сыгъдӕг номӕн, Фӕдис кӕдӕм мары, зӕрдӕ кӕны, Мӕ уӕрджытӕ лӕууы нӕ мады куры, Мӕ адӕмы мын ма бауадзӕд. Гӕбӕраты Инал ма йӕ хӕдивджытимӕ федтой Цънелисы хъӕуы хид дӕр. Цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй ракалдтой бӕлас, доны сӕрты йӕ аппӕрстой ӕмӕ дзы сарӕзтой хид, цӕмӕй хъӕуӕн иннӕ фарсмӕ ӕнцонӕй хизой. Ацы хъӕумӕ баззад ӕртӕ хӕдзары, фӕлӕ сӕрдыгон бонты хӕрдӕм улӕфынмӕ ӕрцӕуынц йӕ раздӕры цӕрджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ адӕмӕн хъӕуы цӕрыны уавӕртӕ аразын. Гӕбӕраты Инал куыд загъта, афтӕмӕй рӕхджы рывналдзысты ацы хиды капиталон арӕзтадмӕ ӕмӕ уӕд цӕрджытӕн фенцондӕр уыдзӕн. Кӕронбӕттӕны районы администрацийы хистӕр йӕ балцӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Охӕн фембӕлдтӕ вӕййы орӕхӕн дӕр, сельсоветты дӕр, ӕндӕр хъӕуты дӕр. Абон сфӕнд кодтон уырдӕм росӕвын. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ бирӕтӕн фодох нӕй, цӕмӕй ныццӕуой администрацимӕ знормӕ ӕмӕ сӕ ныхос зӕгъой. Мӕн сӕм нӕхӕдӕг уымӕ гӕсгӕ сӕвӕм хъӕутӕм. Фылдӕр бохотыдысты, куыд фылдӕр ходвӕймбойды ӕфтосход дӕр бохотыдысты фылдӕр хӕдзӕртты ӕмӕ кълисоты тыххӕй. Ракодтам немӕ техникӕ, спецтехникӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ уавӕр хуыздӕр кӕнынц, кусын чӕудӕттыл абон. Дарддӕр ма бабӕрӕг кодтам мӕнӕ Цънелисы хиды тыххӕй, адӕм кӕм фӕхизынц, ахӕм адӕм кӕм ахӕм хид. Ӕмӕ уый дӕр росйоз фӕнд кӕнӕм, цӕмӕй сын ӕвсы хид саразӕм. Отаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг артисты архайдӕй сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты райгондӕй. Ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ Бекъойты Майяйы фыст драмӕ «Дугивӕнтӕ» ирдӕй фенын кодтой нӕуӕдзӕм азты цаутӕ. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль нырма ӕвдыст ӕрцыд Знауыры районы цӕрджытӕн. Уый фӕстӕ та йын аргъгӕнӕг уыдзысты иннӕ районты театруарзджытӕ дӕр. Артисты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Знауыры культурӕйы хӕдзары нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ равдыстой ацы скъолайы ахуыргӕнӕг Бекъойты Майяйы фыст драмӕ «Дугивӕнтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль». Ӕвзонг артисттӕй алкӕцыдӕр йӕ роль сӕххӕст кодта хорз ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты райгондӕй. Архайд ӕвдыст цӕуынц нӕуӕдзӕм азтӕ. Фыццаг хатт гуырдзиаг агрессортӕ нӕ республикӕмӕ бырсын куы райдыдтой, уыцы рӕстӕг. Спектаклы Мӕргъиты Кристина сӕххӕст кодта мады роль. Уымӕн сюжетмӕ гӕсгӕ ис ӕртӕ фырты ӕмӕ дыууӕ чызджы. Йӕ дыууӕ фырт куы базыдтой, Ирыстоныл зын рӕстӕг скодта, знаг нын нӕ зӕххытӕ байсынмӕ ӕрхъавыд, уӕд Ирыстоны иннӕ взонг фӕсивӕдау слӕууыдысты ӕмӕ хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мадӕн йӕ зӕрдӕ рисы йӕ фырттыл, тӕрсы сын, фӕлӕ йӕ ӕмбары, фыдыбӕстӕ кӕй зын уавӕры ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн кӕй нӕй. Цӕуӕм ӕмӕ цӕуӕм, цӕуын афон ӕрцыд, фӕстиат нӕ хъӕуы. Дӕ сӕнӕгут уӕдӕ, нӕлуӕлгом, дунейы скӕнӕг фарнӕ хъахъхъӕнӕг уӕд. Ацы драмон уацмысӕн йӕ мидис у тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ, фӕлӕ ма йын фӕстагмӕ автор бахаста чысыл ивындзинӕдтӕ. Ортхарам! Ортхарам! Наройгырабаста! Сомы кӕнӕм, бӕрзонд цъӕх арвӕй, цыфӕнды зын уавӕрты дӕр, Наройгырабаста нӕ зӕрдӕ кӕй никуы сидзыста, ӕмӕ Наройгырабастайы сӕрвӕлтау нӕ алчидӕр цӕттӕ кӕй уый. Ортхарам! Ортхарам! Драмӕйӕн йӕ кӕрон у трагикон. Сюжет фыст цы хӕдзары бинонтыл, уыдонӕй райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕдтой дыууӕйӕ. Фӕлӕ сӕ иу фӕмард карз тохы, йӕ цард радта нӕ рухс фидӕны тыххӕй. Ӕмӕ цы уавӕры хъуамӕ уыдаид уыцы ныййарӕг йӕ хъӕбулы марды хабар кӕмӕ бадзырдтой, залы чи бадт, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты хистӕр къласы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕвдисӕн уыдысты уыцы азты цаутӕн. Фӕлӕ кӕд сӕ иутӕ рӕстмӕ нӕ хъуыды кӕнынц уыцы фыддуг рӕстӕг, уӕддӕр сӕм бахъардта уацмысы трагеди. Тъемо уыди тынг уӕззау. Мӕ куыд уӕззау уыди, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хӕусы рыстмӕ, хӕусы уӕззау зинад, хӕусы трагеди равдыстой иттӕг хорз. Тынг ӕхсызгон нын уыди, кӕй ӕрцыдысты, сывӕллӕттӕ кӕй ӕрбахуыдтой. Ацы трагикон драмӕ дугивӕнты автор Бекъойты Майя йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ равдисдзысты нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Цы хабӕрттӕ рух хъуамӕ уой нодӕмӕй ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр хъуамӕ зоной сӕ туг, сӕ сорт, чи радта нӕ фидӕныл хӕус хабӕрттӕ. Ацы драмон уацмыс фыст у нӕ адӕмӕн уӕззау нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2 000 азты цаутыл. Карз ныхмӕлӕуд ӕмӕ уӕззау тохты фӕуӕлахиз стӕм не знӕгтыл ӕмӕ абон цӕрӕм сабыр арвы бын. Зынӕй бафтыдис нӕ къухы ацы хъуыддаг, сӕдӕгай адӕймӕгтӕ сӕ сӕртӕ нывондӕн ӕрхастой уый тыххӕй, ӕмӕ уый рохы макӕмӕй хъуамӕ уа. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Советон дуджы ӕрвылаз дӕр ӕнудӕсӕм майы нысан цӕдис ӕппӕтцӕдисон пионерон организацийы бон. Цӕдисы фехӕлдимӕ нал ис ацы организаци дӕр. Рацыдис цасдӕр рӕстӕг ӕмӕ та цадӕггай ӕндидзы ногдзаутӕ ӕзмӕлд республикӕйы дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн абоны цау. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ цытджын ӕгъдауӕй райстой ногдзаутӕ рӕнхъытӕм. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта скъолайы директор Гобозты Русудан. Уый йӕхӕдӕг дӕр ӕвдайӕм азты уыд ацы организацийы рӕнхъыты. Фӕнды мӕ абоны бон уын раарфӕ кӕнун алкӕмӕн дӕр. Зӕгъон уын, цӕмӕй уын уӕ сӕрды, уӕ ахуыры мидӕг уӕд хорз ӕнтыстытӕ, цӕмӕй сырӕзат Ирыстонӕн нӕнизӕй, зӕнджынӕй, ахуыргондтӕй ӕмӕ уӕ республикӕйӕн ӕмӕ уӕ хъӕубӕстӕн бабӕззӕд хорз хъӕбултӕй. Уый фӕстӕ скъолайы директор иуыл хуыздӕр ахуыргӕнинӕгты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Ногдзауты рӕнхъытӕм кӕй райстой, уыдон фидар дзырд радтой, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хорз кӕй ахуыр кӕндзысты ӕмӕ цӕвиттойнаг кӕй уыдзысты сӕ уагахастӕй. Абон ӕнудӕсӕм майы ӕппӕтдунеон акци «Ӕхсӕв музейы» фӕлгӕтты нӕ Национ музей дӕр кусдзӕнис изӕры дыууын сахатӕй райсоммӕ. Уыцы хсӕв музеймӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕнис бирӕ цымыдисон экспонаттӕ фенынӕн. Байхъусдзысты ахуыргӕндты радзырдтӕм, ацаходдзысты хӕрзад ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та фендзысты Цыкурайы фӕрдыг. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕв 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.